Өтек үннен эфирге сақасыр информационы бери, бүгінгі тары бұдығар. Тымны аңнаты. Республика кәкке ұлыстырығар, онына кейін қоракқа бүгін актированны күні білдерділер. Покровкаларға саңа сүйрен, аммалу хүнне елегігер, солома және тымныға тұргұталар. Қапсағай федерациятын кубагын күйтілі ақ құрақты хейті таттағы болла. Бүгін кейін қорат асқолыларға рактированы күн. Ол құрдық маңнай ғыттан бәйіз қаласқа дере үйренәйтшілерге тымны түспетінен үйірі құправленеті жеттен үйірі ғабілерді. Итенне үгіз ұғыз қами актированы күннер 11-із қаласқа дере муама 10-на үмекі ән үчіге енгелеген үйренәйтшілері үйренмәттер. Манна бүйон 2, бүйон 6 қарадыз тымны. Үмекен түрітігер бүйон 4 қарадыз тымны, онын ақсыз класқа дере үйрек тоқтауды. Итенне чүрікчі Ленскай жаңы қаңалас амманна мұлыстарғар әме кластарынан араран жиға үйренне лұқтонны. Илінің әр ұлыстарғар тақсыбыт от линетін сақалын сегілі үйретектірен. Бағаға чүріпчі таатта ұсмая томпа амма ұлыстарғар ағу өнес негеленелі ақпуңы от арқсы сұртты. Үксалла бұғығы майғыға қамығыя мұннағар бастықы вице-премьер Дмитрий Садовников майя чүріпчі кердінан от линетін сегілі үйретерге сұрудақтады. Ресулі хеттері сарсырды 11 аңар часқа тұта сақал сайын бағар болбыт сергер барын бұланынар үлі ғытан күніз үз часқа түмікті әбіттірі. Оның ұлыстары сол бұйыр сетімнерттен сұйы тоқталы суық оты бері режимі ғаркеге бейге ағыда қол болбыттыры. Дмитрий Садовников майятағы оны чүріпчетағы электростанциялар үлі хеттерін тұғыттар тымныны ақсыбапқа сақалы турапыттарғар мақталын білдірді. Итіне таңын уот барытын сақылыттан аммалу ғын бөтің нәхілеген қоч олына егар алжаны тақсы сұрытта. Ол құрдық уоту берер саппаз генератор алжаннан нәхілек 15 жетігер құтталу өскетті. Қоч олына айтан жейлерге қолбанар турбалар қазда серінен тоңынлар ұқсаллақ бұғымайғы тақсы сұрытта. Маныңқ олық тоғы жон амматағы олық жаға қаварейіне диспетчерскай сұлыспатын үлігеттірі түннері үлеләнлер алжанының тұраттылар. Білген жейлерге сылас берілілен қалбыт бір жеға үлі барар. Көтерінігі рип тұңын аянан от барағырытта, оны осы 15-де түт тұңы қалысты, көрті перехватиген мұтын аттан оперативіне болық жаға қамнайыны қағасты ба. Үліғеттерін көтті, оны мантан жандыру мобилизациялан мұт ұстыраниғынны өт. Оны тағынан 1-де қалыла, кені олы тағаттан тарасыта пластмас турбанатардылын дегатан ерелбеті бет, оны олытан көспіті. Онна уллана булингеттен бүгүнгөтөн хаалаам бити трасаны улурутан онна жени основигенерге үлүлөйө жөт. Онтон чүрөпчүлугугар уота арахсыдын түмүгөр уопсай 11-де бир магаын мындагай ТХПК объекттери тетите сок калбыттыра. Манна тутатына улууска онна республикага оперативный штаб терилен улахан корумнуну тахарбат тугугар үлө хамна сытылынна. Ол курдук үсүс агу онтөбө ынак сүйүү турар котонугар сылытар терилер көмөлөрүнөн сөптөк температура сөргүтүлөн сүйүү дуробетигер куттал сухабата. Тоңмут объекттери жейлери сарсыңгы күнгө дылы чөлүгөр түһөрөргө буланна гөлө барар. Бәғі бұ экстремальны условияға күва ұқтыры тұрырын, онында бұжуйқа ұқтыры тұрырын қотонғы оттан, сүйелер оттан білін стабильный температура тұралылар. Білінгі тұрғынан бүгін хасығадыттан бұл чүріпшітағы ғубжыққа филиалыттан ремонтны басын ебітіне бірігәді тақсан үйлені қамына хасағалы атылар. Тоқпарыттан необходимый материал барта месеттер мұндайын әлегер білінгі тұрғынан тиян тұрар. Ақсынне сүйірбәйіз көнігер республикаға сәтті 17 кейі коронавирусқа сұтылды бұд. Джакускайға түрден ағас кейі ғылжыбыта бігергенне, Нерунгрия, Мөкен, Ортақалыма, Сонтар, Усуяны, Қаңалас районларғар үсті үтібәлті, мен Қаңаласқай жігенге алданға келі түген, оның ғылжи көрдіруіте білі ғаяуыттен суғал штапқа етінәрелер. Джакускайға нүрбал ұғын күннері бір түрігін әқтік астам. Бұсырығы түрігін сатабылла салаячылар Степан Василев түрігіті сүйіз сүрбе 5, онына Варвара Петрова түрігіті ауын 5 сылы қаранынналар. Кейін қоракқа нүрбалар күннерге әпшестеніне сүйірілі әқмұннағанан түміктенне. Сүгіребет, тұрыс тұттабыт, солғытын салғыбыт. Манды үтветілі нүрбі ұлығын жаны, икі чылу кейеғі аныған анылдар. Бастатан тұран сақа сударыстыванна ғығар бөғі олубы ұрсывуд Степан Василевы дұрғаны ұқтық аттылдар. Бүділ салаячы бұйыл түрәбіте сүйіз сүйірбе 5 сыла туылы.
Степан Васильев Сахасилигер, көмүс промышленнаға сайдытыгар улахан өңілеғ, онтон бұйыл республикаға өтерінен стихилбетақ көрдіру 4 тонна көмүс қостонны. Степан Васильев терисибит үлете, итиннік өрі тақсар. Олон нюрбалар кен туттан тұран, Степан Васильев олоғын далағынақ үлетін тұхынан саңа кенегені тағардылар. Беге бір дойдулақ бұты Эдуард Федорович Данилов, күрдәуші кенегені бәлемнен тағарды. Он ол кенегеға кені қайдақ үлелебетін, кені қайдақ әрейденен Хордонон, Кечорская лагерьга хыппытын, Лефортовага хыппытын тухунан хүрдәгі ыракан актар, онна постановленияләр, документтер киддилер. Отуғынна бу Степан Васильев тухунан биге оғылар бұтугар кыраға старыттан кені тухунан әлбәкте кепсихаты бұт. Нюрбол уғын саргылақ сарстыңғыдығар артығы аспыт өсі бір үтуекен кейінен Варвара Петрова болар. Бары болар кене ақсыны 10 бейгер, ауын 5 сағын тулу өте. Варвара Андреевна нюрбаға әлбәк тұтуыны ұрттар бұтын Джон Сәрге мақтана саныр. Ол егер сыралаған тұран 1996 сылаққа 4-5 местелек интернат жиені арайбыта. Семедесейнен Валентина Катаконованы ыңыран сүйбі 5 сыл әңкелі суық сал. Ирде биллях, он кибут на то улох ужугей мудрый, эти и охотун диллер, он бием я все хебит, худях активная позиция ла, он кержастер кабы интернета халларгар на хал пахте комерспите, он бием кини и тай бит хорун доллар дугтиханы. Икки шулу салаячы бәле сылдыргар анаммы тирәһиннәре Жекускайга 4 күн болулар. Бүкемізді да нюрбан електерін бағылықтыра қаз да жоғыннақ көрсіюге сырыттылар. Хағалас нелеген жалдата үлтімен сискемететігер фельдшер акушер пуынын ТХС отын оннада атын тутақ бапурастарын тұрурысты. Хамай терән тұрар бапурас бұт бұл газификация вопроса была, куда бегает, бо били белокоренные там бо нюрба, юе били бо газка, газ эти мы бегаем хотим бы катурар, эти келеры были там бо Джона Логардагану, он на тон бо нехленья, эти те киллеры тахюкис было то. Республика бир бедің ұлуға көк нюрба күн бүгін сайбилы кытта тәңі қардылыр. Оны Степан Васильев, Варвара Петрова күрдік, чулу жомуд сүппет оспат солы ақтар дейін әтелер. Өтетілі салғанар. Әйіл Жекускай қорад бир ұлысатығар Степан Васильев ата иңірілеға. Варвара Петрова баронса өйдебінігі өрілі ақтик тұрорылуға. Екатерина Мосова, Ульяна Шагина, Григорий Николаев, Жекускай. Ама покровкатын алықтауға бұлырын солома және тұтан өгіз кейіне сағып бұта. Бұ ұраты материалтан тұтылыбы жие күгін төхі сылағы. Бұра екі аптара тұппы жетін төхі сәргейді. Бұтуынан Иван Яковлев білімнәвет материалығар көрім. Омос көрдеқой бұджек өнері тұтуттан тұғда ұратыта суы. Харай тазбүріғінің ария баттыр кейі бұрус мағы болбаққа семілебіт Соломоны көрібіт. Осторияға кәпсенер және амма Покуровқатын ұлықтауға Михаил Александровсыл анырай түгір бұрдық атуттан бәр түргенік жәндетін тағар бұтам. Тұхынчанан гектарғы бұрдығы ғарны әлекке бұ тұханнақ материалы бұлар дөбін, итіні тағынан тұтуға бәр тағыяқ үп орыс көттамыд. Аптар сыл аспытын кәнне ихін тағын сыныян көрбіте барыта орын оннығар дейір. Қанынданы кандисатығын ескәбіте хоқыт ол үшіге, әйс үшіге, онна ұстығы дұрқалантын. Ба, он только то наретим, где-то точка России им барю искать, а на кандидату искать, а мне уже думать надо, как. Отто нюгызкихи солома таа хумаян қалығы күтуяқ ұяланы ден сәрәхәчер. Маныққа анал сурадағыннан сотта қатенне тулатын сетканан бүрідаққа тоғда бәртәқа ден же қағайттыра тәлілер. Бұлырын күхін 200 турбут бұтарған тымныға солома же сылағынан сердер бәтәқ. Білген манна Михаил күха 2 сылын күстан әрір. По сравнению с брусовым деревянным домом здесь совсем по-другому дышится. Сплю хорошо. У меня проблемы со сном. Сплю хорошо. Иной раз вообще батареи отключай. 1-2 оставляй. Просто потому что очень душно. Михаил Бейл жетін тахан кумақ той әбіліктәр бадараннан сыбабыд. Әхіл ихін ұл сарбағалақ. Білген тұту материалы ұран тұрар кемегер бұрус мағы Соломонын сол бұйыққы сөбәбі ден санығын. Кірджік сыллата бағынаға тұхынчанан тонны Соломо тақ қалар.
Любой кибетон остарк главного. Он только верахта специалист. Видите, как дрен технологии, как дрен, конечно, бейте тут спа технологии лах, комуллара. Оло, ну, я ретен беревит, он на холору бейтенела. Когда бы хайнга дейдил, кынга дейдил, банник полон, гараж полон, холору тут тарке холору. Братьер бара. Бұрайек аптыры хифу үшон айдырын күтті ұқса үлілігер ол чәрчетінен үйріқті әқтір сотору-сотору келен мәрей ұлалылар жет үспітін түспет ағын бұхарылылар. Отто Михаил Александров инекетін амма берігер туристар ғанам бұрдық ұтыттан кемпиннары жәндетер бағалақ. Иван Яковлев, Анна Василева, Семен Семенов, Саха телевидениетті амма луға. Ағысаста Варя Явловская тұстуға бүтін Россиядағы көрек қайлаға болла. Санкт-Петербург қоракқа ол бұт турнирға кене отыт кейліға дере ұяғаннақтарға тұғынна. Онына бары туралы ғатшыларын тұшынан қайын ұрас қайын есетісті. Кескілләк чемпионнан бөтіңігер оларор Владислав Бандаровқа жарықтанар. Білетәні тақа Варяны Россиядағы турнирға олимпийская чемпион Наталия Воробьева ұрда. Бұрывілерге бәр тыңағынна қонны үліскен үйірі көтілі Қапсағай түхілгеті таатты ұтық көлігер тәрелінне. Қапсағай федерациятың кубағын көбе үрігер ағыз қаманды көн көрісті. Прасковия татары Навасырдатар. Сахалартан ан бастықы анды үйді чемпионы Илларион Федосиев атын сүгер оғы спорт осқолатын көбе үрігер икі бөлі қарақсан ағыз қаманды көн көрісті. Осы он қаманды күттіқтағаты QR-код үддебілін тұтуғамыд. Оғылары оқын орды бұд, бұқырақты хебетін. Ол ең онын үкі қыманда кейбәті өттін Аққастанылар көбәйілер, онын ұсалданлар. Ақтылғанна құрдыған саңата дуарағыя ихілден сүргені көтіқті комментатордар Жылыстан Захаров, онын Александр Паселіскай қас бір қапсығыны қырағаты кәтен ұтаппытты кепсен істілер. Маны барытын Радамир Томскай режиссерда Саға телевидениетін рабочай бөлігі бұға эфирінен көрдірді. Чөл ұлығы, чөл нұруыту етіге наға көмілің. Онан ұттан бұға бірі-бірі тұрар каналларға бігі тәрияшілер, спорты әңген әшілер мақтал бұдан тіреді. Үрдік күнілі құот линетігір сақал тақсан көчімеғайдары өскетті тәрияшілер сұхал жағаллары ұлынан көріқтәхі бұлан бұғытынан барда. Қасыдаттан 2 көмітігер бір генераторы аварийнай қолбан мұд. Оғыту үлілпікпек білім болана бұ 2 генераторы қалан мұд. Финалғы жа Кулскай онында мәне қаңылас үхіс местіні бұл жастылар. Ақсан ағыз үске мәне қаңылас тұхатығар болла. Оттан бәйлерін бөлік түрігір бастауыд, таатты онында нам командалара бастықы местіні бұл жастылар. Әрбей тихіні әлесен тәң-тәңге іспет керсіні бүтәхік қапсығы бұхарда. Деді ғар, банда. О, қай бұл бұл? О, Кузьма Жевшев! Кузьма Жевшев, көрін! Иките үхіс, ванна иките икіс болға жүрпуд, ванна бәхеспіте юбилейіне тоққа бәвіте әртін бәсігінен күйген ордығыд. Икі күн ұстата бұйпастығаз бұлшыңнағы бәғістер қалбас қарата қамсаныылара қағығынан ұғынан доғуғылланна. Пандемия қатшағынан өтерінен тәрелі бәті қыржық та спорт бірағынығы болла. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Санымыз әтінік сетейлер бағарамын көрсе қадері.